Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa ama llulla ama qhilla amataq llaqtanchikpa uqankichik wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan 18 enero killa riki horanchikpas apurawllaman ña 9:35 de la noche. Noticias internacionales nisqan wawqillaykuna pallaykuna noticias internacionales yaykullasunchik ñariki hayninpa punchaw 10 punchaw enero killapi, prácticamente semanaña pasaron kay tayta Nicolás Maduro riki cargota asumiykullarqa wak Venezuela llaqtapi. Chaypitaq riki wakiq llaqtakuna mana aceptaqkuchu riki o aceptaq hinachu kay tayta Nicolás Maduropa cargonta manataq riki allin presidente kachkan ninkuchu, siempre paypa contranpi rimay karqa, principalmente países europeos hinaspa nirqaku riki bueno kaqllay riki qusunchik chay sanciones nisqanta. Hinatinmi Nicolás Maduro riki chayta yacharuspan imata niykun kay hayninpa punchaw 48 horas iskay punchawlla llapa chay diplomáticos europeos kay kay Venezuelapi tiyananpaq. Achka achka tiyakuchkankichik yaqa sisinaña kimsachallam kanan kimsachalla nispa niykurun obligaykurun ña wakiq diplomáticos europeos ña ripukunkuña kay Venezuela llaqtamanta. Chaysiki chayta niykuptin ahí mismo riki chay países europeos nisqanmanta chay cancillerkuna riki asuykunku ciertochu amachu chay Nicolás Maduropa nisqan imaynataq kakullan nispa riki asuykullasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq nin chay cancillerkunapaqa kananmi credencialnin kay Venezuelapi purinanpaqqa desde Plaza Bolívar de Caracas hasta cancilleriarankunaman 40 kilómetros. Chay 40 kilómetros anchaypi qunqayta policía hapi imanqa mana papelnin kanqachu, entonces le puede tomar por infiltrado. Chaymanta ninkutaq riki aw chay pakan pakan chay policía investigación ninku riki aw chay karunman espía ninku huk rimaypiqa riki aw puede tomarse por espía hinaspa preso imapas ripukuchkanman riki aw tiene que tener su carta, su credencial en mano. Chaynan purinanku nispa wawqillaykuna pallaykuna obligaykullan kay tayta Nicolás Maduro llapa chay europeos llaqtakunata. Europeos llaqtakunata obligaykun riki wawqichallaykuna panichallaykuna chay pasakuchkan kay Venezuelapi tayta Maduro kunan qhali qhali kachkan. Justo Maduromanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna y Venezuelamanta rimaspa ari llapa chay noticias pro estadounidenses otaq nisunchik chay periodistas pro occidentales nisunchik chaykunaqa riki Madurop contrallanpi rimanku riki yanqakunata llullakunata. Pero ñaqa uyachkarqani riki huk testimonio de un periodista argentino en Venezuela, ni uf. Perúpi kachkan crisis, napi Colombiapi kachkan crisis, Chilepipas kachkan crisis, kay Venezuelapiqa kanchuqa chay crisisqa, nin wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kachkan tukuy qullqi kachkanña, mana mikuypas pisinñachu. Kaypiqa allinpi yachakuchkanku. Pero ichaqa kanman oposición huk iskay paykunam riki chay mana allin rimaqkuna chaykunatam riki chay huklawmanta periodistakunapas especialmente paykunallatas entrevistaq rin, mana hukkunata entrevistanchu. Hinaptinsi riki, a ver, Venezuela kayna situación tarikun, anchay, ya ves el pueblo venezolano nispaña España rin qiwaykunku. Huk iskaysi kan seguramente chay vende patrias ninchik ñuqanchikqa, chayna runakuna riki kanku huk iskay chay Venezuelapi, paykunas riki ichaqa contrapi riman y nisqanchikpi hina paykunatas maskaq rin, incluso periodistas extranjeros riki paykunallata, mana hukkunataqa maskanchu. Ya, chayna kachkan. Hablando de Cuba, wawqillaykuna pallaykuna, Venezuela y Cuba vecinolla kanku. Cuba, wawqillaykuna pallaykuna, ya terminó 50 años de bloqueo. Pues Cubamanta llumpa llumpay mana allin rimay karqa, riki, como Cubatami kay Estados Unidos wichqarurqa riki paqwaychata. Tinmi kunan con apoyo de Rusia, mana de Estados Unidos riki nin ya Cuba ñamiki llumpaytaña wichqaruyki kunanqa libreñay kay nispachu mana. Sino kay a Rusia riki chayaron, porque chay bloqueopi kachkan sutin sutin riki imakunapis chay bloqueo kachkan imakunatas mana llaqtakuna apanmanchu, pero yachasqanchik hina riki Estados Unidoswan Rusiaqa peleakuchkanku riki chay Ucrania nisqanpi, chaynataq Siria nisqanpi, aunque Siriapiqa tumpa disimulado hinalla, hinaspa riki, bueno, mana kasunchu riki, Estados Unidostaq hinaspa riki apoyo nisqanta ruraykun, huk convenio nisqanta ruraykun de parte kay uywachakunawan riki, uywachakunawan parte veterinaria nisqan, chaypiqa manas bloqueo kachkanchu riki. Hinaspa chaynintakamallas chayakuykun hatu hatun buquekuna llapa mikuyta aychata qipikuykuspa wawqillaykuna pallaykuna tinsi kunan Cubapi ñawinkupas machu machuta cubanukunapa kicharikurun hinatinsi por primera vez una unaymanta allin aychata mikuykullachkanku, allin mikuykunata mikuykullachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Se terminó bloqueo para Cuba. Nisqaypina mana Estados Unidos churikinin ya chaykamallaña ya nispachu mana. Mana Estados Unidosta kasuspan Rusia aparun hatu hatun buquipi tukuy rikchaq mikuyta Cubaman. Chayarachin mikuyta. Chaqnichkanchik hasta aychakunas fresco aychakunaraq chayarun, porque aychataqa Cubapiqa mikuqku chay apunkunalla, qullqi sapachankunalla. Huk iskay de parte del régimen cubano, porque mana ancha aychapas kaqchu, huk iskay uywachakuqku quizapis wallpachata, chiwchichatapas imachatapas chaylla apenas mikuchaykuqku mana kaqchu. Tinkunanqa chayakuykun mikuy, hinatinsi mikuy kunan kakuchkan puchu puchu, hinatinsi cubanokuna maqta kusisqa kakuchkanku, aychalla wak warmakuna nichkan aycha kaymiki kasqa aycha añaw miskisqa nisparaq wakiq chay machunkunañataq rikaw warma kaspaymi kayna aychata mikuq kani kunanqa una unaymanta kaqlla aychata mikuy kullani unas wañukusaq nisparaq wakiq rimarinku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Estados Unidos mana kasuspan chaqaya huk convenio nisqanta principalmente parte medicina nisqan pero hay con riki huk alianza estratégico nisqanta Rusia Cubawan, porque es Cuba riki potencia en medicina, nispanqa chay mikuyta chayarachin chayman hinalla riki machu machu buquipi. Chaymi nichkaniki hinallam kayna chayakamunqa chay mikuykuna, qamkuna chay medicina nisqanpi yanapawayku, ñuqayku yanapasaykiku, ya mikuy chayakamunqa, ya igualmanta wawqillaykuna pallaykuna, riki rimasqaypi hina igualmanta yanapakuy parte ciencia parte, porque Cubapas allin nachataqmiki chay parte medicina nisqanpi, varios médicos peruanos Cubapi estudiantekuna rikanku, incluso ese Cerrón, traicionero Cerrón, Chaypis Cubapi estudiaqmi chay médico riki wawqillaykuna pallaykuna. Y hinaptinqa este bueno nichkanku riki wakiq pro cubanos o Cubap favorninpi rimaqkuna ya. Ayta al fin tukurun chay bloqueo hinaptinsi nichkan masmi kanqa yanapakuy kay Cubapaq masmi. Hinaspas Cubata invitaykuchkanku chay BRICS nisqanman. Tinsi riki ya Cubapi qallakuykunqaña, imam qallakuykunqaña? Ah, qallakuykunqaña riki capitalización con los BRICS. Ah, Estados Unidos wichqarur paqwayta mana pi llaqtatapas riki yana, ima yanapakuywanpas yaykunanta dejaqchu, pero como Rusia riki Estados Unidos kasunchu chaqaya riki aw peleakuchka hinalla Ucraniapipas riki aw kasunñachu riki. Lamar quchakunapipis tuparqarin chay buquekuna, buques de guerrakuna aspaqa yanqapas yanqa baleanakurunkus, pero mana libretachu sino pakan pakalla hasta chay submarinokunapas submarinokunapas chay a veces chay llaqtakunas como OTAN o Estados Unidos riki ñawpaqninpi rikus harkarun. Hinaspanqa chaypi tumpata sikukacharinakunku hinaspa ya mana riki guerra guerra declarasqachu disimuladolla chayta rikuruwanakunku como piratería nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqancha kusisqa kachkani parte kay cubanokunawan porque Cubamanta riki ancha ancha mana allin rimay kakuq tukuyta rimaqku riki ya ves Cuba por culpa de este régimen cubano por los comunistas kayna wakna nispa riki niqku riki y mana riki kay Estados Unidospas Cubata anexaruyta muna atirqachu riki anexión nisqanta mana atirqachu Cubata pero bloqueo nisqanta rurarqa riki. Entonces nichkanku riki ayta al fin wawqillaykuna pallaykuna bloqueo de cubano terminó con apoyo de Rusia. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna kay noticias internacionales nisqanpi mana chayllachu wawqichallay panchallay a ver vamos antes de Franja de Gaza Agenda México 2030 chaypis kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Estados Unidos riki nichkan riki haritukuchkan incluso Perutapas kay megapuerto Chancaytapas amenazachkan chayninkunata Estados Unidosman yaykuq productokunaqa cuestakullanqa al 100% masmi cuestanqa nispa riki. Hinaptinmi riki pi sufrinqaqa los estadounidenses, estadounidensekuna riki sufrinqaqa mana ñuqanchikkunachu riki. Megapuerto Chancayni lluqsimuq yaykuqqa cuestakunqa 100% yapayniyuqmi nispa amenazamuchkan riki. Y chaynataq riki como productokuna Estados Unidospi mayor parte fabricasqa y Chinapi fabricasqa Japonpi huk lawkunapi, pero hablando de productos estadounidenses niykaran riki ñuqanchikpas México fabricaytaña qallakuykusunchik llapa imakunata invitamos a todos nispas wawqillaykuna pallaykuna kay kay hamuq semanata publicaykaramunqa huk decreto de incentivos a empresas manufactureras natinsi competinqaña hasta Chinatapas kay México wawqillaykuna van a salir productos made in México, ¿no? Aztecakuna riki aztecas mayas paykuna riki ya chaymanña qhawarichkanku riki y mientras kay Perú haykapiya chayman qhawarisunchik presidentenchikkuna todo rantichikuqlla Estados Unidoswan rantichikuqlla mientras mama Sheinbaum paymi presidenta mexicana payriki Estados Unidostaq mana kasuyta munachkanchu riki. Qamkuna mana permitinkichikchu llapa productoykichikkuna yaykumunanta perfecto ñuqayku fabricaykusaqku kaypi. Ya imatapas rantiwaynikuta munanki allinchiki chay impuestota pagakuspa riki rantiwankiku no hay problema. Qamkunapim chayqa penden nispas wawqillaykuna pallaykuna nichkan riki mana chayllachu mana chayllachu ya incluso chiptapas fabricachkankuña Mexicopi chiptapas fabricachkan imataq chay chipqa chay chipwanmi kunan llapa chay maquinakuna celularniykimanta qallaykuspa funcionan hasta warmakuna juguetichankunas hasta chay reloj digital ninkuchu chay Seiko Seiko nis chaymi chay relojchakuna manachu puntata numerochakunalla qhawana kaq chaykunapas chipchayuqmi uchuychaylla chipchan qam juguetichakunapas manachu takichanña rimachanña esos sus chips wawqillaykuna pallaykuna. Claro pues chayna simple chipkunamanta hasta moderno chipkunamanpas kan ya. Entonces chay chipkunapas ñas Mexicopi fabricachikuytaña qallaykunqa chip made in México va a salir wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki kay noticias internacionales nisqanmanta tukupanapaqqa ña riki na tukupanqaña kay guerra Rusia, este, Israel y Franja de Gaza ñas tukupayninman yaykuykunqa chaysi riki ña firmaykullankuña acuerdo alto al fuego nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Pero en realidad manas chay guerra tukunraqchu, sino acuerdollata papillataraqsi riki firmachkanku. Hinaspa riki chaypi principal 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 acuerdo kachkan riki chay alto al fuego nisqan kananpaq. Israel amaña atacanqañachu por 48 horas y chaymanta qallakuykunqa riki chay pacificación nisqan y chay gazensesñataq o chay Hamaskunaya chay Hamaskuna paykunañataq riki kachkanraq paykunapa makinpi chay secuestrarusqanku runakuna riki chaykunata kachaykunan llapachanta kachaykunan y chaypi chaynas acuerdo kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna hinaptinsi nichkanku riki kay tayta Joe Biden actual presidente de Estados Unidos paypas ripuy ripuy chakiyuqllaña kachkan paysi riki nichkan ya ves chaytapas chaqay hawkayaytapas lograrullanchik nispa pero manas chaynachu realmente wawqillaykuna pallaykuna astawanqa kay tayta Joe Bidensi Joe Biden nichkanchik chay chayta Donald Trump chaymi Joe Biden es actual presidente kay presidente electo cualquier momento riki asumiykunqaña cargunta Estados Unidos como presidente paysi riki qayaykachisqa Hamaskunata Hamaskunata hinas qayaykachisqa chay tayta Netanyahu y llapa chay umakunata. Señor Netanyahu y chay uma masintinkuna asuykamuway. Urgente, sábadopas, domingopas, día sabáticopas kachun Israelkunapaqa riki chay sábado chay Bibliapi tarinki chayman hina riki paykuna hinalla chay costumbreta apachkanku rikaw sábados descanso nispa paykuna samanku. Samaypas imatapas ruray pero chay punchawmi kay ladoypi kanayki nispa riki citaykurun wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi ahí mismo hawan ukun ukucha wasillay kallpan chay Netanyahu imataraq niwanqa imapaqraq seguramente gobiernoman yaykuruspaymi masta yanapasayki cualquier momento ña asumiykusaq nispachi qayachillawachkan nispa kallpallasqa chaypis firmaykachin oy imatam peleachkankichik de una vez paz nisqanta ruraychik. Manam ñuqa kay cargoyta asumiykuyta munanichu qamkuna peleasqaykichik hora o quizás asumichkasin qamkunañataq peleakuchkankichik no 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 ya de una vez acuerdo de paz firmaychik nispas anyaykullanman kasqa hinaptinsi huk 24 horas ninchu chayna chayllapi apurawllaman kutirispan chay acuerdo rurayman churakullanku hinaspa ña listuña kachkan chay acuerdo cualquier momento firmaykunankupaq. Incluso firmarunkuñachusmi kanpas, hinaptinmi kaywan kusisqa kachkanchik ña chay guerra tukupanqaña porque ancha llakiypaq kay gazenses riki wañullanku waranqanta waranqanta chay ataquekunaqa incluso chay Netanyahu anyaykuptinpas manaraqsi riki dejasqakuraqchu chay atacayta riki nas nichkanku tukupachaykusunchikraq amaraq acuerdochata firmachaykuchkaspanchik ya firmaykusqanchik horamantaqa ya dejanakusunñachiki nispa riki nichkanku wawqillaykuna pallaykuna hinaspa hinallaraq atacanmanku kasqa kay pasaq punchawkunapi chay Netanyahu israelí riki wawqillaykuna pallaykuna kay franja de Gazapi chay huk iskay edificio puchuqkunata tenqa lo más importante ña riki chay paz nisqan riki chaykunqaña kay franja de Gaza nisqanman chay guerra tukunqaña. Falta, falta la guerra Rusia-Ucrania, imapi tukurunqa chay guerra Rusia-Ucrania wawqillaykuna panichallaykuna porque nirqa riki asumiykusaq y paqarin mana ni paqarin ninapaschu temprano asumichkasaq tardemanqa chay guerra tukurunqañam nispa chay manaraq asumichkaspa chayqaya guerra Israel franja de Gaza nisqantapas ya firmarachinña firmarachin mana firmarunkuñachu manachu porque chay tumpa pakan pakanraq kachkan mana exactamente kachkanraqchu pero hasta investigación ninchikkama riki ya listo challanchis papel kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna ichaqa chay guerra mana tukuq hinaraqchu quizá kunankunaqa ya firmarunkuñapas cualquier momento publicaykaramunqaku ñam firmaykunkuña hay acuerdo de paz nispa riki wawqillaykuna pallaykuna pero chay chayna publicación manaraqmi kanraqchu. Pero nosotros por otras fuentes yachanchik wawqillaykuna pallaykuna chayna pasakusqanta. Y entonces, a ver, lunes wawqilla paqarin mincha, paqarin 19, aw, domingo 19, lunes 20, lunes 20 tamiki chay tayta Donald Trump riki asumiykuchkanqa como mandatario de Estados Unidos en su segundo segunda vuelta, segunda vez mana vueltachu. Iskay kutiwanña riki kay kay kutiwanqa asumiykullanqa como presidente de Estados Unidos chay tayta Donald Trump, mana chay mamacha Kamalapas ni hukninpas hukninpas atirunchu wawqillaykuna pallaykuna riki kay Donald Trumpta karuncharuyta. Y según profecías, no solamente profecías bíblicas, sino según algunos medio profetas, paykunaman hina riki nichkanku kay Donald Trump riki cumpliykunqa huk huk especial trabajota, porque kay tayta Donald Trump riki masta hapipakun Tayta Diosman rikaw, chay manachu rinrinta balearunku hinaptinpas Tayta Diosman agradecikurqa, antes mana wañurachiranchu, gracias taytay nispa agradecikurqa. Entonces chaynapi nichkanku va a ser herramienta antes de la tribulación nichkanku. Chay Donald Trump tukupaykun cargonta hinaptin posiblemente qallakuykunqa gran tribulación. Llapa runa tukunakunqaku guerrawanchu imawan wawqillaykuna llapa wañuy kakunqa, estamos acercando, o sea, porque kay 2029 kamamiki asumiykullanqa riki kay tayta Donald Trump riki cargonta 2029, 2030 huk presidente yaykuykuchkanqa, porque nichkankutaq tayta Donald Trump ya es el último presidente estadounidense antes de la tribulación nispataqa. A veces mana chaykunapi kunan tiempokuna creenchikñachu rikaw, pero sí mundo evangélico católico esperanzados en el segundo retorno de Cristo, bueno, esa es otra historia. Bueno, chayna wawqillaykuna pallaykuna chayna kachkan rikaw, chaykunamanta qamkunaqa manam uyariyta munankichikchu, cristiano kusamanta rimarisqa, politicamanta rimarispaqa, chao, adiós. Noticias peruanas wawqillaykuna pallaykuna, noticias peruanas chaytañataq riki rimarillasunchik. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, kay mama Keikomanta rimarispa, mama Keikota riki niykurun kay juezkuna riki chay juicioykita ya anulaykusunchik nispa. En realidad mana anulankuchu, sino suspendiykunku wawqillaykuna, juicio juicio oralñami qallarichkarqa, chay juicio oralta riki suspendiykullanku, hinaspa nichkanku riki mas pruebakunata ya huñuykullasunchik, manam completochu kachkan nispa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi chaywan nichkanku ari mama Keikom ganaron kaypiqa, chayna suspende suspendichkaspa riki posiblemente yanapachkanku kay hamuq eleccionpi, wataman elección hamuchkan rikaw, elecciones 2026, chay eleccionpi participananpaq yanapachkanku nispa nichkanku rikaw. Entonces chaypi mana atirunqachu, hinaptin posiblemente kaqlla riki chay juicio oral qallaykunqa riki kay mama Keikopa contranpi. Pero nichkankutaq qunqaytapas riki asumirunqapas, hinaptinqa astawan riki mama Keikoq por venganza imatapas ruwaruwasunchik, mejor suspendichaykusunchik nispa riki a pedido de su abogado suspendiykullanku chay juiciota riki wawqillaykuna panchallaykuna. Pero mana chayllachu, kay mama Keiko riki qullqita riki chay ONPE, Oficina Nacional Proceso Electoral, kay parte tema electoralmanta rimaspa llapa partido políticokunamiki qullqita chaskinku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay qullqita riki utilizananku chay capacitacionpi llapa miembronkuna chaykunata riki chay escuela política nisqankuna ruwanankupaq, llaqtan llaqta purispanku chaykunawan riki mas runakunata preparanankupaq, pero manachus chaytaqa rikunchikchu. Más bien chay qullqikunataqa yanqa imakunapis tukukunkupas, abogadokunapi, chay juicio procesokuna kaptinqa, viajaypi, como mama Keiko, mama Keiko wawqillaykuna pallaykuna, según Oficina Nacional de Procesos Electorales, chay qullqita achka achkata, más de 30,000 ninchu chaynata hapikuykuspa Estados Unidosta pasiakuq pasakusqa chay kay estado qullqiwan wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta riki kay ONPE qallakuykun proceso sancionador contra Fuerza Popular encabezado por Keiko Fujimori, porque nichkanku riki es un uso indebido de fondos públicos. Manam chayqa Estados Unidosman paseakuq pasakunaykipaqchu, manam chaypaqchu qullqiykiwanmi rinaykiq karqa, manam Estado qullqitaqa gastanaykichu karqa, chaytaqa gastanayki en los los capacitadores, en los asesores, chay capacitaqkuna asesoranakuna rikaw, bueno, chay partemanta rimaspaqa rikaw, complejo nisqanchik capacitacionkuna manamiki ya ñuqaya capacitaykuspa pagankichik nisqallachu, no, tiene que estar bien debidamente organizado, a veces yanqapas yanqa consultores chaynakunata nombranakuspanku chayriki aw chay capacitacionkunataqa ruwanakunku rikaw. Bueno, entonces chaypaq chay qullqi kasqa, pero astawan kay mama Keiko riki Estados Unidosta paseakuq pasakusqa riki qullqita hapiykuspa alrededor de 28 mil soles nichkan, ñuqa 30 mil, wakiqpi nichkan 30, 32 mil, pero aquí dice 28 mil según ONPE wawqillaykuna palaykuna. Chayna niykurun kay tayta Piero Corvetto, hinaspa nichkan riki ya como chay uso indebido nisqanta riki chay Estado qullqinta ruwaykullan, chaymantam kanqa riki proceso sancionador. Chay tayta Piero Corvetto riki kaqlla nombraykachikun como presidente de Oficina Nacional de Procesos Electorales de ONPE, hinaspa qharillaña kachkan rikaw, haykapikami qharilla ña kanqa rikaw. Entonces allinmi huk parteqa rikaw, allinmi chayna qharillana kaynin riki paywanmi apakuykunqa kay hamuq elecciones. Y kay pasaq eleccionpi imayna apakurqa chayna seguramente kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna, si kunan acusachkan Keikota tinqa chaywan demostrawachkanchik seguramente kay hamuq eleccionpi riki allin kay control electoral nisqan kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay parte tukupananchikpaq según este procedimiento de informe técnico chayta riki kay ONPE ruwaykullarqa, nin riki kay según ley de organizaciones políticas kachkan riki infracción, chay qullqi nin riki kaqay actividades de capacitación y funcionamiento del partido chay oficina funcionananpaq, a veces luznin pagana, teléfono pagana, internet pagana, yaku pagana, chay alquilernin pagana, anchaykunapaqpas chay qullqiqa servikunansi rikaw. Entonces mana chaykunapiqa riki gastanchu kay mama Keikoqa, astawanqa kikin paseakunanpaq riki gastarusqa rikaw. Chaynam pasakuchkan riki kay asuntopi wawqillaykuna pallaykuna. En caso de tayta Nicanor Boluarte kaqay Poder Judicial anulaykun chay prisión preventiva nisqanta kay Nicanor Boluartita rikaw, chay prisión preventiva anulanankukama kay mama Boluarte mana firmayta munarqachu riki kaqlla chay prisión preventiva kutirimunanpaq, porque Congreso cuenta tukuruspanmi riki hinata prisión preventiva richun nispa kayta huk juego politicotachu ruwarunku rikaw a propósito. Hinaptin riki chay ama prisión preventiva kachunchu nisqallankuraq funcionachkan wawqillaykuna pallaykuna, maman Boluarte mana firmayta munanchu, observasqatas kutiykun, pero manataq chay observasqanpi imatapas nintaqchu. Chaywan riki ña Poder Judicial anulaykunña en diferentes medios riki nichkanku revocaron prisión preventiva Nicanor nispa rikaw, ari chay revocación nisqan karunña rikaw, simplemente chay prisión preventiva nisqan anulaykunku, más práctico chaynapi entendinchik wawqillaykuna panllaykuna ya ves. Entonces chay leykuna imapaqmi servikun kay kikinku familianku ayllunku beneficiakunankupaqmi riki chay leykunata ruramunku, pero chay leykunaman hapipakuspa wawqillaykuna pallaykuna achkaq suwakuna, asaltantes, asesinos, violadores, tukuy rikchaq chay delincuentes wawqillaykuna pallaykuna lluqsikamuchkanku chay prisión preventivayuq kaqkunaqa, y menos Castillo, único Castillota mana kachariyta munachkankuchu, chay prisión preventivata mana chay leyta riki kasukuyta munachkankuchu payllapaq, pero wakiq kasukunapiqa ñas riki hasta narcokuna, asaltantekuna, tukuy riki hasta runa wañuchiqkunapas lluqsikamuchkansi carcelmanta achkaña, mana ñuqachu nini, ahí están los reportes wawqillaykuna pallaykuna y los reportes periodísticos nisqankuna chaqay chayta rimachkan rikaw. Ay kay Congreso favoreceykuptinmi kay lluqsikamuchkan kay tal sicario, kay tal wañuchikuq, kay tal asaltante, kay tal narco nispakuna publicarimuchkanku rikaw, riqsisqankuta yachasqankutaq wakiqkuna. Pero caso de Tayta Castillo mana kacharichkankuchu riki chay prisión preventiva leyta mana paypaqqa kasuyta munankuchu, entonces kay leykuna riki seleccionado ninchu chiqniqninpaqqa huk ley y mana chiqniqninpañataq o ayllunkunapañataq huk ley, chaynata hina qhawarinchik wawqillaykuna panillaykuna. Chayñataq riki fiscalía riki niykurun mama Boluartita chay clínicapi atendichikusqaykimanta ya Una vez chay papelkunata qumuway, historial clínico nisqanta qumuway. Payriki defendikurqa, arí, sinqachay mal karqa hinatin mana samatayta atispa operachikuq rirqani, es caso urgencia médico, especialmente salud nis chaywan defendikurqa rikaw hinaptin chayna kaptinqa, ¿dónde está tus papeles? Chay papelkunata presentakamuy, chay papelkunawan ñuqayku creesaykiku chay rimasqaykita nispa niykun riki qayninpa miércoles punchawta wawqillaykuna pallaykuna. Lunes punchawtachusmi karqa riki caso este chay operachikusqanmanta hinaspa miércolestañataq caso de cofre riki karqa iskaymi kay pasaq punchawpi audiencia riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Entonces chaqay chaypi niykullanku allinmi ñuqamantaqa wawqillaykuna mañachun documentota ama chay ninmi ninmi kanankupaq, así que le dio 24 horas ña plazo vencikurunña seguramente mana kunankama entreganchu chay historia clínico nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces necesita pues certificación de parte de salud imayna motivopis chay chay sinqachanta operarqaku uyachankunata sumaq lluchkay lluchkaychata warmay warmaychata ruwarqaku. Chayriki wawqillaykuna pallaykuna chay acuerdo según chay acuerdo o según chay operación ruwasqankuman hina riki 28 de junio al 9 de julio yaqa chunka punchaw wawqillaykuna pallaykuna yaqa chunka hukniyuq punchaw kay 2023 watapi riki Palaciomanta clínicaman pasakurqa mana willakuspalla y Palaciota abandonarurqa wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna según encuesta riki hinalla mama Boluarte riki desaprobado, solo 3% de aprobación, sapa pachakmanta kimsalla allintam rurachkan nichkanku riki, mayoría nichkanchik riki manam allintachu rurachkan nispa. Tinmi mama Boluarte riki chaypi rabiarun nispa riki cerotaña churawaychik amaña ni trestapas ni unotapas churawaychikñachu nispañataq riki rabianpi rimakachachkan. Ñuqa chay encuestakunapi creenichu llapa runaqa ñuqallaytaq que kuyawanmi nispa riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku rikaw. Kay imagen del Perú kay extranjeropaqqa kay Perú llaqtanchiksi como kay gobierno willakun huklawkunaman rispa antes kuyanakuy maqta Boluartetaqa llapa abrazowan muchaykunawansi suyanku sapa llaqtapi yaqa mamachata hinaña nichkanku, pero según kay ñuqanchikkuna willakusqanchikman hina uyarisqanchikman hina sapa llaqtapimi kay runtukunawan kaspikunawan rumikunawan chaskichkankuqa hasta chukchankunatapas chutakachasparaq manachu kay Huamanga llaqtaman chayamta Chiarapi panchanchikkuna chukchantapas aysakachasqaku chukchanmanta. Chaynam pasakuchkan riki may risqankupipas mana paykunallatachu ministronkunatapas mana payllatachu nisunchik kay mama Boluartellatachu ministronkunatapas chaynataq congresistakunatapas restaurantekuna min rinku maypipas chaypipas tupasqankupas siempre runa masinchikkuna tukuyta nillanku riki chay congresistatapas ministrotapas o pitapas riki wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno parte kaqtaqa. Y en realidad chayna kay Perú pasakuchkan, pero kay mama Boluarteqa huklawkunawan lluqsin hinaspaqa maqta Perúpiqa hawka hawka kakuchkaniku ichaqa kay crisis ari chay huchayuq riki tayta Castillo nispa Castilloman chay mana allin rurayninmantapas tumpaykun wawqillaykuna pallaykuna. A ver kay viajenmantaraq riki rimachaykusunchik chay Castilloman tumpasqanmanta riki samachaykusunchik. Mama Boluarte riki illakunña riki Suizaman, chay Suizapi apakunqa imam chay Foro Davos nisqan. Ari tayta Castillo presidente kaptinraqmi que aviarurqa riki rikuya ñuqapa rantiypi nispa paq kusisqallaña pasaspan riki tayta Castillota rantikaramusqa riki hinaspa kutiramuspaqa ya chay golpe de estadota riki tiyanchanakurqaku. Aw. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kay Foro Davospiña kachkan, pero ichaqa mana chay participasqanmantachu kay rimayqa kunan tutaqa. Astawanqa imamanta rimayqa wawqillaykuna pallaykuna chay riq masinkunapis aparun chay justiciapa maskasqan runakunata seguridadniymi nispa cuentollawan. Wawqillaykuna pallaykuna, por ejemplo, kaqaya citados por el Congreso para declarar caso Cofre, John Janampa Ruiz y Milagros Vargas Castro, testigo de caso Rolex, Carmen Geodardo Velarde y Enrique Vilches Vilches y Luis Ormeneta Delgado, paykunatas apan chay delegacionpi guarda espaldaykunam nispa chay cuentowan, pero manay guarda espaldanchu en realidad rika guarda espaldanqa cualquier runachum rinanqa, sino rinanqa kay policía ukumanta o militar ukumanta especialistas riki militarkuna chay o policiakuna rinan wawqillaykuna pallaykuna con guardaespaldas, mana cualquier runachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pero kaypi riki presentaykun paykunata, paykunan guardaespaldas, es mi equipo técnico nispas pusaron, chaymi riki wakin rimaqkuna nichkanku chay cuentollawanmi chay runakunata riki huklawman apachkun, chaynapi ama Congreso ni Poder Judicial kay testigokunata citananpaq, nitaq periodistakunapas ama citananpaq, porque achkataña aviaron riki embajador pasakuy, wakpiya canciller tiyamuy nispakuna testigokunata achka hawamanña aviaron, chaytaqa haynin pasaq programakunapi rimarqanchikña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está caso Cofre, caso Rolex, chaymanta testigokunata pusaron riki wawqillaykuna pallaykuna kay Suizaman, chay Suizapi riki chinkaramunqa kay wiraquchakuna, manaña kutimunqañachu. Hinaptinqa como manaña kaypiñachu kanqaku, hinaptin manaña citayta atinqañachu ni Congreso, ni Fiscalía, ni Poder Judicial, manaña testigo kanqañachu. Aysachimuyta munanqa hinaptinqa riki aw citaqraq apanan wakamaraq mas sasaña kanqa chay demorakunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, ¿qué tal mama Boluarte? Allintan chaypiqa artisqa riki aw, allintam artisqa riki. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna kay partimanta rimaspaqa ña riki peruano masinchikkuna, europeos y huklaw llaqtayuqkunas richkanku chay Davos nisqanman, incluso reportajekunata ruwaramunkuña chay nichkanku kayman hamuchkan chay mama Boluarte, entonces kaypim ñuqanchik protestata ruwasunchik kay mama Boluartepa contranpi nispa, y chayñataq chaypitaq compañachkanku wakiq riki chay presidentes, líderes paykunapa contranpi protestaqkunapas achkallaña richkanku wawqillaykuna paykuna un grupo casi 50, 60 personas chaykuna riki chay Foro Davos organización punchaw protestata ruranqaku, pinqayta ruwamunqaku riki kay mama Boluarteta riki wawqillaykuna paykuna anki chay Suizapiqa Foro Davostaqa wasi wichqasqapi hatun hatun wasipi chay hacienda wasipi ruwakunqaku chay ukupi riki chay protestakuna hawa kallapi chiki bullanqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kachkan riki kay asunto tapis mama Boluarte chaykunata rurachkan wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, tenemos aquí otro, otro, otro. Ahora sí, a ver, ¿dónde está? ¿Dónde está? Ajá. Listo, entonces, wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu kay mama Boluarte riki huk librota publicanman kasqa, hinaspa riki chay libro publicasqanta nirqa ñuqapa rurakusqaymi nispa, y chaymanta riki manaraq presidente kachkaptin, chay vicepresidentellaraq kachkaptin, chaypi investigacionkuna karqa rikaw. Hinaptin chaykunas avanzachkan wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa fiscalía niykurun riki kunanqa anki ña riki chay partimanta rimaspaqa pasarunña punchawnin riki aw archivakunanpaq, pero manaraq chay archivachakuykuchkaptinsi fiscalía niykun. Chay Biblioteca Nacional nisqanmanta chay mama Boluartepa chay llulla libron wischusqa kachun, borrasqa kachun chay sutinpas, ama chay bibliotecapi existichunchu, porque chay libroqa manam kikinpa rurasqanchu, astawanqa chay letrankunata riki huk libromanta suwakuruspa ñuqapam nispa riki publicanman kasqa, chaypam sutin riki plagio riki wawqillaykuna pallaykuna, por plagio de contenido, y chayta riki ruwaykun delito de ima delito kachkan plagiopiqa, bueno, una falta, creo que ni siquiera es un delito rika, delito contra autor, chaymi kachkanqa qunqachkasqanchik. Porque según ley internacional o nacional nisqanman hina riki autor dueño riki chay librowan pipas maypas chayta librowanpas imawanpas rikaw pipas maypas suwarusunkipas copiarusunkipas hinaspa ñuqapam ninqa hinaptinqa suwasuchkaqniki hinañas riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynas chay asunto chay Biblioteca Nacionalpiraq karqa riki wawqillaykuna panichallaykuna, hinaspataq riki hinaspataq kaqay rikaw chaymanta rimarispa ahí está una partecita de lo que es de lo que es el chay Poder Judicial nisqan kaypi nichkan parte tercero, atención, obra titulada El reconocimiento de los derechos humanos, chayna librota rikurasqa, Derecho Internacional Humanitario de los autores Efraín Javier Anaya Cárdenas, Nance Peludes Tomasi, Dina Ercilia Boluarte Segarra, María Esther Chávez Serrano, Luis Ancho Chávez, Marcial Quinto Gromero, Carmen del Pilar Rivera Tejada y Hugo Fausto, con certificación de depósito legal tal, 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 se encuentra registrada en Biblioteca Nacional Perú. Deberá procederse a retiro, deberá procederse a retiro de la obra y anulación del registro, nichkan kaypi wawqillaykuna presentado ante entidad, advirtiendo que se trataría de una obra ilícita. Chaynaqa nichkan, esto se debía oficiarse a la Biblioteca Nacional del Perú luego de consentida y o recurrida, nispa. Mana llapachanchu kay copiachaykamus, patachankuna faltachkan, chaynapi riki mana sumaqtachu liykamunchik, porque aquisito falta rikaw, falta algunas letritas patachanpi riki, mana completochachu. Chayta riki más o menos ya nachkanchikña, ima nichkanchikmi, estamos más o menos auto rellenando ya niykusunchik ya. Malta leeramutiyqa pampachaykulankichik ya, chayna chaynacham copia hamurqa. Ya, entonces kaqay kaypi obligaykuchkan rika, chay es un extracto, chay publicaykamusqankupa chay extractochanmi kay wawqillaykuna pallaykuna. Extracto ninanqa iman chay huk parte partechan ya, pedazochan ya. Chayna riki wawqichallaykuna panichallaykuna pasakuchkan ayta. Mana chayllachu, astawanqa nichkanchik chay encuestamanta rimaspa rikaw, ñuqa nichkarqani, mama Boluarteta nichkanku riki, kay Perú suyum kay llumpay delincuencia makinpi mana allinkuna kachkan, mana kan tukuy sasachakuy, hinaptin imaninmi mama Boluarte? Castillo huchayuqqa, ñuqa ministran karqa, hinaptinmi Castillo mana allinta rurarqa nispa wawqillaykuna pallaykuna tumpaykun lliw Castilloman, ñataq mama Boluarteqa kunanwanqa ya kimsa watamanña richkan wawqillaykuna pallaykuna, iskay wata ña cumplirunña diciembre killawan. Y Castilloqa wata partilla, ni wata partinpaschu, ni wata partintapas cumplirurqachu. Chaynalla gobernaykurqa. Entonces pitaq más punchaw gobernachkan, Castillochu icha mama Boluartechu? Mama Boluarte riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero a ministran karqa incluso, pero hasta ministran kaspapas nichkan ya, arí ministran karqani, chay ministran kaspam yachani mana allintamiki rurarqa, chaymiki mana imapas allinchu karqa nispa riki, llullata riki rimachkan, hinaspa tumpaykun Castilloman, incluso Nicolás Maduro hinam chay Castilloqa karqa nispakunarqa. Kaymanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna, Castillo karqa allin qhari, seguramente Castillowan hinalla kaspaqa seguramente quechua runakuna reconocesqa kaswan karqa masta a nivel nacional e internacional. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, apoyokuna, más apoyokuna kanman karqa quechuakunapaq, mana chayllachu, porque tayta AMLO y wakiq presidentekunam yanapayta munarqa, asesorayta munarqa Evo Morales, chaymiki kay ama chay paykunawan kuskanchakunanpaq as Congreso riki persona no gratam chay tayta AMLO, persona no gratam chay tayta Evo Morales nispakuna amaña kay Perú suyuman paykuna ni pipas yaykumunanpaq riki nirqaku riki wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa chay papelkunata hurqumurqaku. Porque paykuna asesoraruptinmi kay Castillo riki astawan lliw contranchikparunqa nispa riki, entonces kaywan ñuqa entendini wawqillaykuna pallaykuna que Castillo ha sido el mejor presidente riki, pero ichaqa mana dejarqakuchu gobernananta, porque Congreso primero ministronkunata cada rato ministronkunata cambiachichkaq, kay ministro kayna wakna, según Congresopaq, según chay atiysapakunapaq ni mayqin tayta Castillopa ministro churasqanpas mana valeq karqa rikaw. Kaqay kay Ayacuchano Iber Maraví payta churarun, payta imatataq nirqaku, es un terruco kayna wakna nispa Iber Maravitapas tukuyta nirqaku, hinaspa renunciachirqaku. Y llapan ministrokunamanta hinata kay mama Boluarte ministronkunataqa mana ni tupankuchu ni pétalo de la rosa. Aunque ninkichik kaqay kay haykachinku unos cuantos ministros, sí pues, unos cuantos ministros, pero caso Jaliwarma, grave, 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 chayqa riki cargopi kaspan mana allin rurasqanmanta, ¿ah? Caso Jaliwarma. Mama Dina Boluarte chay ministra kaspan chaykunata, chay casokunata qallaychirqa, rikaw, chay empresarionkunaman riki quykarirqa chay contratokunata. ¿Ah? Entonces, wawqichallay, panichallay, kay mama Boluarte riki mana allinta rurachkan prácticamente, pero Congreso acaso Cambiay chay ministrota, cambiay chay premiernikita, cambiay, cambiay nispachu cada rato nichkan? Manamiki. Chaqa nichkanchik Castillopataq cada rato riki ima punta rurasqanmantapas yanqapas yanqa kayna wakna ministrota contrataron, mana valeq ministrota, mana yachaq ministrota, chakra ministrota, teruku ministrota, chaynam rimay karqa. Y kunan Boluartemanta chaynachu kachkan? Mana, wawqillaykuna pallaykuna. Nishu huchallikuqkunata, como caso del ministro de Educación, Quero, y wakin ministrokuna chay mana allin rurasqanmanta, eso tumpata riki rimakacharinku, rikaw, caso Qhali Warmi, actual ministro, paykunata wawqillaykuna pallaykuna. Pero Castillowanqa era diferente, Castillo riki mana rantichikuyta munarqachu, pero kay mama Boluarteqa chaqaya qullqita quchkan rikaw, rantirun congresota. Tayta Castillopa tiemponpiqa manam congresistakuna ni mayqin partido políticopas ministrokunataqa churayta atirqachu. Manam, chaymiki ministronkunata riki rechazaq riki, kunanqa mana ima ministrotapas imaynanpi mana rechazankuchu, porque llapa chay partido político miki ministeriokunata rakinakurunku. Keiko tiene 4 ministerios, tayta Plata como Cancha tiene 4 ministerios y cada uno chay partidopi kaqkuna ministerioyuqkuna kakuchkanku rikaw. Cada uno, cada partido político, chay cada bancada nisunchikña, bancada en el Congreso kakuchkan ministroyuqkama, aunque sea chullachalla ministropas kachkan rikaw. Tinmi chay ministronta riki hurqurunqa hinaptinqa manaña kanqañachu, hinaptinmi chay ministronta bancadakuna defienden wawqillaykuna pallaykuna, imam ministroyuqtaqa hurqurunqaqa, ama Boluarte hurqunkichu ministroyta. Imaynatapas chay ministroyta takyachin hurqurunqa hinaptinqa qamtapas hurqusayku nispa amenazaykun mama Boluartetaqa rikaw. Chaynan kachkan wawqillaykuna pallaykuna, pero Castilloqa mana riki ni ministrotapas chay bancadakunapataq ni partido políticokunapataq ni churayta munaqchu, ni apenas churarqan chaynakunata, chaykunataq churarqataqmi los casos de los izquierdas caviares, chayñataq riki kay Cerrón riki, Cerronpi churasqantapas apenas ñaka ñakayta tawa pichqa ministrota churaq, mana llapachantachu rikaw. Chaynapi Cerronpas hasta contrakunapi karqa riki kay mama Boluartintin kay tayta Castillopapiqa rikaw. Entonces chaynakuna pasakurqa. Y yachanchiktaq de que kay tayta Castillo mana rantichikuyta munarqachu Estados Unidoswan. Hinaptin Estados Unidosmanta obligaykamurqaku riki a través de Foro Davos, nitaq chay Agenda 2030 nisqantapas firmayta munarqachu. Hinaptin chaynakunapi riki chay tayta Castilloqa yanqañataq kay Peruta Chinaman o Rusiamanpas entrega imaykunman, hinaptin manaña atisunchu riki sayarachiyta como Maduro hinapas, si mama Boluarte Maduroman comparachkan posiblemente wawqillaykuna pallaykuna. Como Maduro riki kunan mana kasuchkanñachu Estados Unidosta qaritukurunña, Rusiapi yanapasqaña, incluso Cuba wawqillaykuna, mayta Cubapas chaqay primera vez alli allin aychata mikuykullanku kay punchawkunallapi wawqillaykuna, chayraq chay buqueqa chayarun. Kay semanantin chayraq cubanokuna machu machuta ñawinpas kicharukuptin ya mikukuchkanku aychakuna allin mikuykunata, fresco mikuykunata, tukuy rikchaq mikuytas mikukuchkanku. Porque Cubapiqa manan chay mikuykuna apenas mikuchaqku wawqillaykuna, apenas tariqku ima mikuytapas nispa niqku riki. Pero ahora sí están en buena posición. Chayna ruwasunmi Maduro hinan Peruta kitaruwaspanchik manaña riki gobernananchik dejaruwasunchu, mejor qhariarsunchik amaraq chay pasakuchkan, no vaya a ser como Maduro. Entonces chaynapim kay Madurowan tupachichkan kay mama Boluarte. Manam cierto Maduro kaqlla kasqanraykuchu. Manataqmi chay dictaduranwanchu tupachichkanchik, sino chay Estados Unidosta mana kasunchu Maduro, anchaymanta nichkanchik ma tayta Castillopas manam kasuyta munarqachu Estados Unidosta. Pero ahí está pues el topo de la derecha, chay tayta abogado Aníbal Torres. Aníbal Torresmi chay huchayuq kasqa rikaw, ñuqanchik Aníbal Torresta alabarqanchik allin qhari defienden Castillota ladonpim hasta carcelman yaykusqan punchawpas chaqaya Castillota y wak ministronkunata chay inhabilitación de 10 años ruwachkanku. Aníbal Torrestaqa mana ni watatapas nanqakuchu wawqillaykuna pallaykuna, sancionanqakuchu. Porque sichum Castillopas huchayuq kanman karqa, si Aníbal Torresqa Castillowantaq desde yaykuykusqanmanta karqa. Tenga, ha sido un topo, ha sido un caballo de Troya, ha sido un ima niswantaq chay, un infiltrado wawqillaykuna ese Aníbal Torres. Chayna nichkanku cuenta qukuqkuna. Y Aníbal Torrestaqa chaymiki kunan mana ni paytaqa ni inhabilitaciontapas rurachkankuchu. Manamiki. Si Aníbal Torres maqtachatata hasta carcelman yaykuptinpas chay hapiruptinku ya qhipallanpi karqa, abogadonmi kani nispa. Y papelkunata firmachirqa, entonces ha sido a propósito, pues kay Aníbal Torresmi chay tayta Castillo entregaqnin kachkan wawqillaykuna panillaykuna. Cuenta qukuqpaqqa chay Aníbal Torresmi. Chay denunciallapiraq cuenta tukusunchik. Imaynanpitaq mana Aníbal Torresta denunciankuchu chay inhabilitación nisqanta rurayta munankuchu. Pero sí a Betsy Chávez, pero sí a tayta Castillo y wakiq ministrokunataqa inhabilitayta munachkanku. Pero chay Aníbal Torresqa karqataq primer ministro, ministro, karqataq wawqillaykuna panillaykuna. Tayta Aníbal Torresqa entregaykurqa Betsy Chavista hurquruspa chay primeratonta quykuptinchusmi, chaychusmi ya seguramente willarqaku es un topo, cuidakun kaynawan nispapas rima ima parayarqaku hinaptinriki ya kay qarikunaqa rakinaruwanmanmi ya mejor entregaykusunchikña nispapas entregaymaykurqa riki wawqillaykuna panillaykuna. Entonces ahí está pues por sus obras conoceres ninmi kaw o rurayninwanmi riqsinkiqa yachankiqa ninmiki rimaykuna rikaw hasta Bibliapis ninmiki entonces aqachaqa rurayninwan rikuchkanchik. ¿Por qué no denuncian a Aníbal Torres? ¿Por qué no denuncian a este personajillo? Imaynanpi mana imaynanpi mana inhabilitayta munankuchu Aníbal Torresta. Si primer ministrontaq karqaqa. Ministromanta lluqsiruspapas asesornintaq karqaqa. Imaynanpitaq? Ya, porque soplonninmiki paymi chay entregaykuqnin. Porque sichum chiqaptapuni Castillopa runan kanman karqa kay Aníbal Torres kikinpa rimayninmi hina llaqta runata engañaspa rikaw hasta publicamuq pobre Torresito ladullanpi ma pitaq chay qhari hina nisparqa. Pero kunan qhawachkanchik mana payta anulay este nayta munankuchu. Kaqaya chay Alejandro Muñante presentaykurunña Castillo se ha inhabilitado 10 años nispa wawqillaykuna pallaykuna chay Alejandro Muñante. Ese pastor falso, pastoraqsi kanpas chay Aníbal Muñante wawqillaykuna pallaykuna. Es un pastor falso. Izquierdistakuna comunistakunata chiqnin mana chayqa riki si varios congregaciones religiosas sutin riki comunidad cristiana en comunidad como comunidad campesina. Chaynawan sutichakunku. Hay varias religiones chayna mana hermano ninkuchu. Algunos sí se llaman hermanos, hermandad. Bueno, cada uno sutikuna churakunku rikaw. Fraternidad, fraterno, hermandad, chaynakuna churakunku. Grey, congregación. Pero chay término chankuna discutiypichu kachkanchik, sino chay Alejandro Muñantemanta rimachkan. Alejandro Muñante presentaykurun Castillopa contranpi inhabilitasqa kachun chunka wata. Imaynan porque manchakunkumiki quizás Castillo kaqlla kutiykunqapas palacioman, entonces inhabilitaruptinchikqa manaña kutiykuyta atinqañachu nispamiki chaytaña tanteachkanku. Entonces para mí kay kunan más kay mama Boluarte qhawasqaymi hina Estados Unidospa rurayninman hina nini Castillo ha sido un buen presidente. Único mana dejarqakuchu rurananta kayta rurasaq Congreso mana autorizaqchu. Pero niwachik si era presidente imaynatinqa paypa makinpim karqa tukuy, pero manami chaynachu. Imata ruwayta munaptinpas Congresomiki autorizanan de acuerdo a ley wawqillaykuna paykuna may llaqtata riyta munan, mana kay Perú llata sino huk lawtaya. Kay Perú ukupiqa riki purikunmanmi. Manam chaytaqa controlanchu, pero huk law llaqtata riyta munan hinaptin chaqay prohibinku wawqillaykuna paykuna. Pero mama Boluarteqa chaqay lluqsinanpaq hasta chay internellantaña celularllantaña controlamunku nispa atiyta quykunku. Pero Castillotaqa hasta llaqtakuna visitakunanpaqpas prohibiqkutaq. Ama rinqachu Castilloqa, ama rinqachu nispataq prohibiqku. Pero mama Boluartetaq imayna mana prohibinku, astawan Boluartetaq riypuni ni riypuni nispa kaq Davosmanpas kaqay kachaykunku wawqillayku mallaykuna. A pesar que yachachkanku chay llapa investigados por caso Rolex, caso Cofre chaykuna pusakuykusqan pusakuykuspan rinanta yachachkaspa chaqay quykunku. Castillotaq chayna pusakuykus riptinqa imataña chay nichkanmanku, imataña ruwachkanmanku, kunanmi vacarusunchik nispanchik rimakachachkanmanku karqa. Ahí está pues, wawqillaykuna pallaykuna, el tiempo nos da la razón, wawqillaykuna pallaykuna, y seguramente más hamuq punchawkunapi, watakunapi más razontaraq quwasunchik punchawkuna, quién tiene la razón. Manam castillista kaspachu defendinchik, aquí defendemos lo que es la verdad. Chiqap kaqtam kaypiqa defendinchik wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Pero kay Estados Unidos atiynin tukuchkanñam poco a poco. Ahí está, pues Cuba, Cuba ya está libre ya, gracias a Rusia. ¿Ah? Tanto tiempo, 50 años encerrado, ahora va a ser ya, ya está comiendo ya está carne, mana aycha, nunca wakman ni oveja aycha, vaca aycha yaykuqchu. ¿Ah? Mana yaykuqchu, mana mercadopi kaqchu kayna, sino chaypi uywachasqanku, mikuchanapaq kaq, hay casos, historias, tantos ayacuchanos rirqaku Cubaman estudiaq. Paykunata tapukuychik mana creewaspaykichikpas. Hay muchos ayacuchanos han ido a estudiar a Cuba, medicina más que nada. Entonces, paykuna yachanku imayna Cuba situación kasqanta. Api kaytaq kan mikuy manaypaq yarqaychu, pero sí pues manay llumpay chay libertad hina kaqchu riki, chay qullqi mana ancha kaqchu riki. Bueno, chay Cubamanta qhipakunataña rimachkasun wawqillakuna. Tukuchaykunanchik, tukuchaykunanchikpaq aquí tenemos ahí otro, otrito todavía. Ah, kaypi nichkan chaqay ministrokunamanta, Mama Boluarte, nadie puede dirigirme el dedo, ni a mí ni a mis ministros. Mana ministroytapas ni pipas tuqpinmanchu kayna kanki, wakna kanki ministro nispaqa. Pero Castillopa ministrontaqa kayna ministro, wakna ministro nispataq hasta Castillo chay ministro cambianankama prensamanta hallakuykuspa tukuyta niqku. Pero con Boluarte no, nadie puede tocar a sus ministros. Porque chay ministrokunaqa manay Boluartepa ministronchu, sino chay partido politicokunapa ministron ya. ¿Ah? Paykuna ministro, chayllatami que mama Boluarte riki defendichkan wawqillakuna pallaykuna. Kaqay informe, según informe de Human Rights Watch Perú 2024 watapis wawqillaykuna pallaykuna kay Perú suyupi kasqa impunidad, democracia debilitada, congresos munasqanta ruwakusqa leykunata kay llapa mana allinkunapa contrallanpi, o sea, delincuenciapa favorllanpi ruwakusqaku llapa leykunata, hinaptinsi kay mama Boluarte mana observasqachu, manam chayqa ruwaynikichik allinchu nispa ni nillapas nisqachu, porque chay leyta congreso ruwamun hinaptinqa riki plazota qumun chay observación nisqan ruwananpaq, ni chay observayllatapas observasqachu. Más bien mama Boluarte wakiq leykunataqa apurawman firmaykurqa, caso ley de este detención preventiva, chay leyta ratuchalla firmaykurqa, turin Boluarteta amaña qatikachanankupaq. Y kunan leyta ruwaykamunku hina chay prisión preventiva kutiykuchun nispa, hinaptinqa mana firmayta munanchu kay mama Boluarte. Hinaptinqa lluqsikamuchkanku chaqa ñaqa nisqaypina narcos, asesinos, todo tipo de delincuentes lluqsikamuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chay deteneronku solamente detención nisqallan. Mana prisión preventivata juezkuna, fiscalkuna ruwayta atinñachu, porque abogado kamas presentaykun. Congresopa ley, kay ley ruwasqanpim kaynata nin, no hay por detención preventiva, no hay, no hay, señor, kacharipuway, nispa aymis kachaykachin. Ah, pero kay tu Human Rights Watch nisqan kaqaya claro y claro nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, Perupiqa hay impunidad, manam justicia kanchu nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ya, ahí está María Marianela Ledesma paypa riki nin, aw. Ah, sichum auditoriata, o sea, suma sumaqta investigaysuwanchik kay congresota, leyninkunata hinatinqa, todas las leyes son pro organización criminal. Kay congreso leytaqa ruwaramun chay organización criminalpa favorllanpaq nin wawqillaykuna paykuna. Ah, ex presidenta del Tribunal Constitucional mi karqa kay Marianela Ledesma. Hasta Tribunal Constitucional, Poder Judicial, Fiscalía, aunque kunan fiscaliawanqa cambiachkan tumpata, pero chay Patricia Benavides fiscal kaptin riki todo impunidad karqa, pero kaypiqa congresomanta rimachkan kay Marianela Ledesmaqa. Ah, tenqa Congreso leyta ruwaykamun según paypa rimayninmina solamente para los criminales. Mana llaqta runapaq ruwamunchu, mana llaqtanchik kay Perú mejorananpaq ruwamunchu, sino solamente para favorecer a los criminales nin huk ex tribuna wawqillaykuna pallaykuna. Tribuna le digo porque es una, ha sido pues un tribuno, pero mujer. Chayñataq kaqaya justicia ichapas kaywan haypaykuswanchik justicia wawqillaykuna panikuna. Corte Penal Nacional, chaypin kachkan riki huk grupo de jueces, paykuna manaña congresopa nisqanta kasuyta munankuñachu hinaspam nichkanku, mientras kanja leyes internacionales chay leyes internacionalesman hap'ipakuykusunchik. Kachkan huk Convención de Palermo nisqan, chay Convención Palermotas kay Perú llaqtanchik riki firmanman kasqa, alli ari aceptanikum nispa, hinatinsi nichkan riki chaymanña hap'ipakusunchik, amaña kay congresopa ley ruwasqanman hap'ipakusunñachu nispa wawqillaykuna paykuna. Hinasqa resoluciontapas ruwakaykamunku, hay una resolución wawqillaykuna del Poder Judicial, ima nichkantaq, vistos oídos en audiencia pública recurso de apelación interpuesta por defensa técnica de José Humberto Abanto Verástegui contra la resolución número 2, fecha 21 de octubre de 2024, emitida en el séptimo Juzgado de Investigación Preparatoria Nacional de la Corte Superior Nacional de Justicia Penal Especializada, se resolvió declarar infundada la excepción de improcedencia de acción deducida por la defensa técnico de José Humberto Abanto Verástegui con motivo de proceso penal que se le sigue por la presunta comisión de delito de asociación ilícita para delinquir en agravio del Estado. Interviene como ponente el señor juez superior Víctor Jue Enrique Sumerinde y atendiendo antecedentes tal, tal, tal. Hinaspa chaypi niykaramun wawqillaykuna pallaykuna amaña kasunankupaq. Kay Convención de Palermo nisqanman hap'ipakuykuspa chay leywanña justiciata ruwanankupaq. Kay Congreso leyta ruwakuykurqayki 32 108, 32 138 chaykunata imapaq a favor del crimen organizado. Tinmi chay leyta riki pampachaman churaykun kay Corte poner Penal Internacional, Corte Penal Nacional Internacional Nacional, hinaspa riki nin kunan hap'ipakuykusunchik a Convención de Palermo. Manañam kay Congresopa ley ruwamusqanmanñachu. Ojalaya, ojalaya kay convenciones, Convención Roma, Convención Palermo, chayna convencionkunamanña hap'ipakuykuspa kay juezkuna, fiscalkuna justiciata, chiqap justiciata ruwayta qallaykullanmanku, hinatinqa manam Congreso ima ruwakuytapas atinqachu. Quizás Congreso kunan kaywan akanayachkanku nichkanku manañam ley ruwasqanchikta kasuwayninchikta munanñachu kay kay juezkuna, por lo tanto vamos a hacer ley imatañach pinsachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi nichkan Convención de Palermo ima nispa wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kay horachampichu nichkarqa, a ver el término de Convención de Palermo. Convención de Naciones Unidas contra la Delincuencia Transnacional Organizada, firmado por 148 países. Chayta riki Palermo, Italia llaqtapi firmaykurqaku en el diciembre 2000 watapi. Chaypa sutin riki Convención de Palermo. Chay riki kay Perú suyupi yaykuykurqa chay vigencia nisqanman el 29 de septiembre de 2003 watapiraq. Claro, 2020, kimsa watamantaña yaykurqa. Chay ley riki kay Perú suyuman, pero mana nunca aplicaqkuchu, kay ley nacionallata aplicaqku, pero kunanñataq nichkanku como Congreso riki mana allin leykunataña ruramuchkanku, por lo tanto vamos a aplicar ya con, leyes de convenciones internacionales. Chaywanñam respetachisunchik nispa nichkanku. Por ejemplo, en tema de corrupción, en tema de crimen organizado, chay tayta Richard Concepción Carhuancho, paypas chay Convención de Palermo tañas utilizayta qallaykun wawqillaykuna pallaykuna. Caso Odebrecht, chay caso Odebrecht tapas riki kay musuq leykunawan kay Congreso saqtayta munarqa, wañuchiyta munarqa y chay runakunata kacharichiyta munarqa, pero kunanqa chay Convención de Palermo nisqanwan wawqillaykuna pallaykuna manañas atinqakuñachu y achka kasuskuna kachkan y posiblemente juezkuna chaymanña hap'ipakuyta qallaykunqaku kay Corte Penal Nacionalpa rimarisqanmi hina y seguramente algunos abogados defensores de la legalidad chay convencionmanña hap'ipakuspaña chaywanña justiciata ruwayta qallaykunqaku, ya no ya con congreso, con leyes congresales pro delincuentes wawqillaykuna pallaykuna. Chaywan tukupasunchik kay rimariyninchikta, ripukullani pasakullani. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.